A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo, dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Hnamv daaih meih mbuo yaac mv guangc yie ganh yiem naaiv, mv la'kuqv yaac lorz ziangh hoc daaih muangx. Jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo nyei mienh waac. Mbuo mienh gorngv, fu'jueiv haih hlo, domh mienh haih gox. Fu'jueiv mv gunv gu'nguaaz siqv mbuo hlorpv jienv buatc faix nyei mv haih dongz, mv baac dieh hnoi ninh manc-manc haih hlo jienv mingh. Liuz mbuo domh mienh yaac mv haih yietc liuz lunx, yietc liuz nzueic, yietc liuz henv. Taux ziangh hoc ninh daaih manc-manc, manc-manc gox jienv mingh orqc. Hnangv naaic mbuo mienh cingx daaih gorngv, fu'jueiv haih hlo, domh mienh haih gox. Hnangv naaic mbuo mv dungx dorh mbuo henv nyei ziangh hoc, guai nyei ziangh hoc daaih bungx waac-maux. Mbuo yaac mv dungx mangc fu'jueiv faix ziangh hoc dongh mv gaengh haih cuotv banh zeic, mv gaengh haih zoux haaix nyungc wuov, dorh naaic daaih zoux doqc fai zoux bun fu'jueiv maaih dorngx mun. Naaiv se benx yietc joux mbuo mienh waac, mbuo gorngv taux fu'jueiv haih hlo, domh mienh haih gox. Liuz dangh mbuo muangx dangh nzung liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngv gauh faix nie mbuo. Maanc horngc maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoh dorn, njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziex Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maaih goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. zuangx jienv buoz zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dor-ziec Tin-Hungh yietc nyangc jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh en. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei eix se mv maaih haaix dauh haih laanh duqv jienv fai mv maaih haaix dauh haih dangv duqv jienv. Maaih ziex nzunc mbuo mienh ganh nyei eix nor mbuo haih oix dangv. Maaih deix mbuo hiuv nyei baac baac dangv fai maaih deix mbuo mv hiuv aeqv, caux bouc dangv zuqc. Mbuo oix ei mbuo nyei hnyouv liuz mbuo cingx daaih hnangv nor zoux. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh se benx maanc muotc nyei Ziouv, benx maanc hungh nyei Hungh, benx maanc guoqv mienh nyei Ziouv. Hnangv naaic ninh haih gunv, ninh haih goux, ninh haih beu nzengc nyungc-nyungc, dongh baamh mienh maiv haih zoux nyei yietc zungv naaiv ninh haih zoux nzengc. Mbuo zoux mv taux nyei, mbuo zoux mv duqv nyei, ninh ganh zoux. Tin-Hungh ganh mangc jienv lungh ndiev, mangc jienv maanc mienh. Mv gunv ziex nzunc sic mbuo buatc cuotv daaih haaix jangx, ninh mv buatc ninh mv hiuv nor, mv baac ninh hiuv nyei, ninh buatc nyei. Ziex nyungc sic mbuo hnamv mv tong, mv baac mbuo gunv bungx hnyouv, bungx dingc hnyouv ninh. Weic zuqc mbuo hnangv haaix mbuo yaac mv haih hnangv ninh nor hiuv zeiz nyei saah. Mv duqv gorngv duqv yietc buonc ninh nyei cong-mengh. 10 buon nyei mbuo duqv ndaamv diqv dien yietc buon fai mv nangc taux ndaamv buon, mbuo zungv maiv haih hiuv aqv. Hnangv naaic nor mbuo baamh mienh cuotv liuz laengz nyiemc bun ninh zoux Ziouv hnangv, mbuo maiv haih zoux ganh nyungc gauh camv naaiv. Se gorngv zoux nor mbuo ziouc caux ninh doix-dekc. Maaih deix mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo haiz hnamv nyei, mbuo haiz oix nyei, oix zoux haaix nyungc, oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac nzunc baav mbuo ziangh haaix caux Tin-Hungh borngz jaax, caux Tin-Hungh nzaeng mbuo yaac mv hiuv, weic zuqc mbuo maiv oix muangx ninh nyei waac. Tin-Hungh heuc mbuo daaih, mbuo mv oix daaih. Corc mv gaengh gaux, za'gengh se aengx oix biaux. Maaih deix Tin-Hungh heuc mbuo sienx, heuc mbuo kaux ninh, mbuo yaac mv oix sienx yaac mv oix kaux. Corc mv gaengh gaux, mbuo za'gengh se mingh lorz ga'nyiec nyei zienh daaih zaangc jienv. Ninh heuc mbuo sienx aqv, mbuo yaac mv sienx. Ninh heuc mbuo mv dungx zoux nyei jauv mbuo zoux. Ninh heuc mbuo mv dungx gorngv nyei mbuo yaac gorngv. Ninh heuc mbuo maiv dungx zaangc nyei mbuo zorqv daaih zaangc jienv, nongc-nongc nyei zoux. Naaiv se mbuo doix-dekc caux ninh. Ninh heuc mbuo daaih zoux ninh nyei gong, mv baac mbuo maaih deix mienh maaih deix waac gorngv camv nyei, maaih deix dorngx gorngv naaiv gorngv wuov nyei. Leiz-baaix hnoi mbuo dingh gong hitv kuonx, zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo yaac mv oix dingh, mbuo yaac mv oix hitv. Mbuo oix mingh zoux ganh nyungc, maiv oix mingh leiz-baaix dorngh. Maaih deix mienh heuc bieqc wuic mbuo mv oix mingh, mbuo lorz gong daaih zoux, lorz sic nyauv nyei daaih nyauv jienv bun mbuo mv zuqc mingh. Naaiv se mbuo mienh, mbuo baan duqv maaih ziex nyungc jauv daaih baeng jienv mbuo, bangc dongh wuov mbuo maiv oix mingh nyei ziangh hoc baeng jienv mbuo. Liuz mbuo ziouc piatv ndutv mi'aqv, mv zuqc mingh wuov nyungc wuov, baac baac zoux. Mienh muoz-doic, maaih ziex nyungc dongh wuov Ziouv buatc hnangv nor zoux horpc nyei, zoux jienv mingh, mv baac aengx maaih mienh baac baac laanh Ziouv nyei gong yaac maaih. Mv baac gamh nziex haic oc, se gorngv mbuo laanh zuqc ninh nyei eix, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc haih laanh duqv ninh nyei eix. Ging-Sou gorngv haaix nyungc Ziouv zoux bun ngau nyei, maiv maaih haaix dauh zoux duqv zaqc. Se gorngv haaix nyungc Ziouv zoux bun ninh zaqc nyei ga'naaiv, maiv maaih haaix dauh wuotv duqv ninh ngau. Naaiv bun cing gorngv maiv maaih haaix dauh haih mingh laanh duqv Ziouv nyei za'eix, laanh duqv ninh nyei gong. Nzunc baav mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv baac mbuo haih benx jiex mienv nyei jaa-sic, haih daaih laanh zuqc Ziouv nyei gong. Mbuo buatc gong dengh dengh hnangv nor zoux daaih yaac, buatc jiu-baang mienh dengh dengh hnangv nor jorm, dengh dengh nyei jiez gorn. mbuo ziouc lorz sic lorz waac daaih laanh, gorngv naaiv gorngv wuov dangv jienv. Naaiv se mbuo tengx Saadaan zoux gong nyei mienh camv nyei, mv gunv yiem jiu-baang yiem laangz fai ga'nyiec hnangv nor maaih camv nyei. Se gorngv mbuo longx-longx nyei samx mbuo ziouc haih buatc. Liuz, yiem Ging-Sou yaac maaih gorngv taux maaih mienh oix laanh Tin-Hungh nyei jauv, laanh Tin-Hungh nyei za'eix, oix dangv jienv Tin-Hungh nyei jauv, bun ninh mingh mv tong, mingh mv duqv, mingh mv cuotv luonh. Mv baac mv maaih haaix norm dorngx dongh waac maaih mienh dangv liuz Tin-Hungh ziouc gangh mi'aqv, Tin-Hungh ziouc mv haih zoux, mv haih mingh aqv, mingh mv tong aqv, ziouc dingh jienv ziouc daaux nqaang, mv maaih oc. Se gorngv mbuo samx longx nor, Ging-Sou gu'nyuoz mv maaih gorngv taux Tin-Hungh suei mienh. Nzengc-nzengc camv mienh oix zuqc laengz suei weic zuqc mbuo se mv zeiz hiuv duqv nyungc-nyungc nyei mienh. Mbuo benx baamh mienh, mbuo benx zuqc zeix cuotv daaih nyei mienh, zuqc nanv cuotv daaih nyei mienh hnangv, mbuo mv zeiz benx Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo mv haih gauh hiuv ninh. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc se zoux daaih bun mbuo mienh duqv longx, mv zeiz zoux daaih hoic mbuo. Ninh mbenc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mbenc daaih weic bun mbuo mienh duqv longx, bun mbuo mienh duqv nyanc, duqv hopv, duqv buatc, duqv haiz. Naaiv se ninh hnamv mienh nyei hnyouv ninh zoux daaih. Mv baac ziex nzunc mbuo mienh haih mingh laanh Ziouv nyei gong. Mbuo jangx duqv fai yiem Longx Ngaengc Waac dongh wuov mbuo hiuv Ging-Sou nyei mienh hiuv nyei orqc. Apc^laa^ham Ong ninh mv maaih fu'jueiv, ninh mv maaih yietc dauh dorn. Tin-Hungh oix bun fuqv ninh, oix bun ninh duqv Ziouv nyei fuqv, mv baac ninh gorngv ninh mv maaih fu'jueiv. Liuz, ninh nyei auv yaac nzauh, oix zuqc lorz za'eix daaih tengx daav za'eix mangc gaax hnangv deix nor zoux se daaih haih duqv fu'jueiv daaih ei Ziouv gorngv nyei waac. Mv baac Ziouv hnangv haaix ninh ei ninh za'eix zoux, mv gunv ninh nyei auv daav nyei za'eix bun ninh duqv fu'jueiv gan ganh dauh m'sieqv dorn daaih, mv baac Ziouv mv longc. Ziouv daaih longc ei ninh gorngv nyei waac. Naaiv se Ziouv nyei za'eix, dongh waac mienh laanh mv zuqc nyei. Jangx taux aengx taux Apc^laa^ham nyei fu'jueiv buonc fih hnangv nyei, ninh nyei dorn, Esaau, benx sung gu'nguaaz, benx gu'nguaaz doix. Esaau zoux gorx, Yaakopv zoux youz. Mv deix i muoz yiem ga'sie gu'nyuoz, Tin-Hungh zungv paaiv ziangx mi'aqv gorngv, ninh nyei youz oix duqv nzipc fuqv, nzipc zoux gorx nyei fuqv. Liuz gorx oix zuqc fu-sux youz. Mv gunv ninh nyei diex ndongc haaix nyei tengx oix bun ninh gorx duqv sung gouv nyei fuqv, oix bun ninh nyei gorx duqv dorn-hlo nyei buonc nyei leiz. Mv baac Ziouv gorngv mi'aqv, yiem ga'sie mbuox ziangx ninh nyei gu'nguaaz maa mi'aqv gorngv, naaiv gorx oix fu-sux youz. Naaiv se Ziouv nyei za'eix, mv maaih haaix dauh haih tiuv duqv. Liuz, oix bun mbuo jangx yietc norm sic dongh wuov hlo nyei, haaix dauh yaac hiuv duqv nyei se, Yiutai Mienh yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo yiem wuov zoux nouh, yiem wuov tengx guoqv zaangc zoux biauv lo haaix zoux ziex nyungc nyei. Ninh mbuo heuc zoux haaix nyungc, ninh mbuo se oix zuqc zoux wuov nyungc. Faalo Hungh fih hnangv nyei oix hoic, buatc ninh mbuo hiaangx, buatc ninh mbuo henv, ninh ziouc zuqc daav za'eix daaih hnangv deix nor haih noic duqv mv deix mienh zutc, hnangv deix nor haih noic duqv mv deix mienh gunv zoux gunv hei, gunv zoux gunv hei. Ninh daav za'eix daaih ndongc haaix nyei hoic. Gunv hoic Ging-Sou gorngv Yiutai Mienh gunv zoux gunv hiaangx, gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv henv. Hoic gau zungv siangx daav cuotv za'eix daaih bun ninh mbuo mienh gox mienh, m'gux gox nyei i dauh dongh mingh tengx mienh yungz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn gorngv, se gorngv Yiutai Mienh nyei m'sieqv dorn duqv gu'nguaaz nyei ziangh hoc meih mangc oc. Benx sieqv nor sueih ninh aqv, bun ninh cuotv daaih. Mv baac se gorngv benx dorn nor, meih bangh gu'nguaaz faix nyei ziangh hoc ndortv ndau, meih gaanv deix zorqv gu'nguaaz zoux daic mingh. Hnangv nor nor, ziouc zoux bun Yiutai Mienh gunv zoux gunv zoqc jienv njiec. Dieh hnoi ninh mbuo manc-manc zoqc jienv mingh, zoqc jienv mingh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv zeiz hnangv nor nor, dieh hnoi ninh baeqc fingx gunv zoux gunv camv hoic zuqc mbuo. Daaih maaih mborqv jaax nyei ziangh hoc, se gorngv ninh mbuo caux win-wangv dongh hnyouv daaih mborqv mbuo nor, mbuo sueih ziangx aqv. Hungh diex daav ziangx naaiv nyungc za'eix mbuox ninh nyei bou, mv baac mv deix m'sieqv dorn bou mingh tengx Yiutai nyei m'sieqv dorn yungz guaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo maiv daaih hoic fu'jueiv. Dorn ninh mbuo yaac baac baac bun cuotv seix daaih, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex Ziouv. Hnangv naaic Ziouv oix bun Yiutai Mienh hiaangx daaih yiem norm guoqv biaux cuotv se ziex ziepc waanc mienh. Naaiv Ziouv nyei za'eix, hungh diex yaac dangv jienv, baeng yaac dangv jienv, weic zuqc Ziouv nyei za'eix ninh gorngv ziangx oix zuqc hnangv wuov nor cuotv daaih orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziouv, yie haiz meih nungx. Ziouv, yie haiz meih Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux mv maaih haaix nyungc jauv haih laanh duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv ninh buangv hnyouv, ninh buatc haaix nyungc yaauc, ninh zoux wuov nyungc, mv maaih haaix dauh dangv duqv ninh nyei jauv. Mbuo gorngv taux Yiutai Mienh yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc yiem wuov zoux nouh kouv nyei. Mv baac ninh mbuo henv, m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz siepv. Hnangv nor nor, ninh mbuo nyei fu'jueiv gunv zoux gunv camv hiaangx jienv mingh, baeqc fingx gunv zoux gunv camv jienv mingh, hiaangx jienv mingh. Weic zuqc Ziouv daaih baac baac bun ninh mbuo yiem naaic liuz aengx dorh ninh mbuo cuotv daaih. Dorh ninh mbuo cuotv nyei ziangh hoc se ziex ziepc waanc, bieqc nyei ziangh hoc 70 dauh mienh. Naaiv se Ziouv nyei za'eix. Hungh diex yaac dangv jienv. Mv gunv hungh diex funx jienv hoic taux daic, zorqv taux cuotv mingh, mv baac Ziouv nyei za'eix Ziouv njoux cuotv, dongh waac ninh oix heuc daaih tengx Yiutai Mienh, heuc daaih njoux Yiutai Mienh wuov dauh Dorn duqv maengc cuotv daaih. Liuz ninh haih duqv hlo daaih liuz, nqa'haav ninh aengx nzuonx mingh dorh mv deix yietc zungv nyei baeqc fingx cuotv daaih. Wuov dauh Dorn se heuc Mose. Ninh cuotv seix nyei ziangh hoc se dongh waac hungh diex njiec lingc daaih heuc daix nzengc m'jangc dorn, faix nyei m'jangc dorn cuotv seix ziangh hoc nor mv duqv daic. Hnangv naaic nqa'haav ninh aengx njiec nzunc lingc gorngv, da'faanh yiem 2 hnyangx njiec maengx nyei m'jangc dorn, gu'nguaaz dorn heuc daix guangc nzengc aqv. Mv baac Mose, Ziouv njoux cuotv ninh nyei maengc daaih, weic bun ninh aengx haih daaux nqaang njoux ninh ganh nyei fingx, ninh ganh nyei mienh. Naaiv se Ziouv nyei za'eix, mv maaih haaix dauh haih tengx dangv, mv maaih haaix dauh haih tengx laanh duqv zuqc, weic zuqc naaic se yiem Ziouv daaih. Liuz Mose dorh mienh cuotv nyei ziangh hoc, ndaamv-jauv ninh buangh ziex nyungc sic nyei. Mv baac mienh muoz-doic, mv gunv ninh buangh nyei sic hnangv nor, mv baac ninh hiuv duqv gorngv Ziouv nyei za'eix oix dorh mv deix baeqc fingx cuotv, ninh ziouc ei jienv dorh. Se gorngv ninh ei nor, Ziouv ziouc maaih za'eix bun ninh. Ziouv ganh daav ziangx za'eix bun ninh maaih dorngx cuotv, maaih jauv cuotv. Mv zeiz la'guaih gorngv liuz bun ninh ganh borngz, ninh ganh zoux. Mv baac Ziouv ganh tengx ninh koi jauv. Dongh ninh mbuo biaux cuotv nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac haih mingh gorngv bun yiem naaic guoqv nyei mienh ei nqoi daaih haih maeqv deix jiem buoz-ndoqv nzaeng lo haaix, normh huin lo haaix, limc lo haaix, yietc zungv haih maeqv daaih bun ninh mbuo bienh jienv daaih. Bienh jienv daaih taux koiv-hlen nyei ziangh hoc, taux naaic za'gengh gamh nziex nyei. Ei mbuo mienh mbuo hnamv daaih naaiv se mingh dorngc mi'aqv, zoux mv horpc aqv, mv nzunc ninh mbuo daic duqv longx aqv. Mv baac ei Ziouv nyei za'eix, Ziouv bangc naaiv norm ziangh hoc hinc liuz, biux mengh ninh nyei domh qaqv, domh njang-laangc, weic zuqc koiv mv maaih haaix dauh haih jiex duqv. Meih liemh zeih zoux mbaih meih zoux mv hingh, zoux nzangv meih yaac mv haih zoux. Liemh zeih hnangv deix zoux mv zeiz meih ziouh mienh yaac ziouh mv duqv, weic zuqc saeng-kuv camv, mienh gox mienh yaac camv, fu'jueiv yaac camv, ga'naaiv yaac camv, ziangh guanh nyei baeng jienv douh ndutc ndutc nyei daaih, hnangv deix nor haih jiex duqv. Mv baac Ziouv nyei domh qaqv, Ziouv ganh bun koiv cuotv jauv daaih benx waac jauv-nqaai. Wuom i bung liepc faaux daaih hnangv njongc nor, liuz ziouc bun deix baeqc fingx yietc zungv yangh jienv jauv jiex. Naaiv se Ziouv nyei za'eix, Ziouv ganh zoux. Ziouv paaiv liuz, Ziouv ganh tengx liuc leiz ziangx nzengc oc. Ziex nzunc mbuo nyei maengc mbuo buangh sic daaih haih zoux bun mbuo aqc duqv mingh, haaix jangx jomc jauv aqv. Taux naaiv nor mbuo daic ziangx aqv, mbuo mv hiuv duqv hnangv deix nor zoux. Mv baac Ziouv ninh mbenc ziangx jauv, mbenc ziangx za'eix bun meih nyei, meih ganh oix zuqc muangx ninh hnangv. Se gorngv ninh nyei za'eix ninh zungv zoux taux ziangx nzengc, mv zuqc gamh nziex. Weic zuqc ninh gorngv, da'faanh haaix nyungc yaac baac benx yie nyei za'eix, yie jiez gorn longx nyei, jiez gorn ziangx liuz nor, yie oix zoux taux ziangx nzengc, mv zeiz jiex liuz gorn ba'gaang ba'gaaix la'guaih guangc jienv wuov. Mv baac ninh za'gengh oix hietv hnyouv nyei. Mbuo nyei gong se muangx ninh nyei waac gaux oc, mv dungx mingh dangv ninh jauv, mv dungx aengx daaux nqaang mingh caux ninh daav win mbuoqc naaiv hnangv. Hnangv naaic nor, dongh ninh dorh mv deix baeqc fingx jiex koiv mingh nyei ziangh hoc, nqa'haav mv lauh, ninh mbuo buangh zuqc kouv, ninh mbuo jaang nqaatv, ninh mbuo ngorc hnaangx nyei ziangh hoc, aengx maaih mienh ngopv, aengx maaih mienh gorngv aqv, dongh mv guanh mienh aengx cuotv daaih dangv Ziouv nyei za'eix. Ziouv oix dorh ninh mbuo mingh yietc norm deic-bung dongh kuh yiem kuh nyanc, hungh hec duqv lorz nyanc, hungh hec duqv zuangx gaengh zuangx, hungh hec duqv yungz saeng-kuv nyei deic-bung. Mv baac taux ndaamv-jauv ninh mbuo kouv daaih, maaih guanh m'jangc dorn ziouc aengx gorngv, dorh yie mbuo daaih naaiv daic hnangv. Hnangv naaic nor, zuqc aengx nzuonx aqv. Dorh jienv yietc zungv mienh haaix dauh oix nzuonx caux jienv yie mbuo nzuonx. Naaiv deix mienh se dangv zuqc Ziouv nyei jauv. Dongh mv deix mienh Ziouv ganh maaih za'eix zoux bun mv deix mienh, njaaux mv deix mienh, liuz aengx njaaux dongh yiem njiec nyei mienh. Ziouv ganh haih bun ndau nqoi daaih, nzaeqv daaih, zorqv mv deix mienh caux ninh hnangv doic naqv njiec nzengc, ndortv njiec ga'ndiev kuotv nzengc. Benx gamh nziex haic nyei sic. Se gorngv haaix dauh dangv zuqc Ziouv nyei jauv, dongh Ziouv oix mingh norm dorngx, meih ziouc tiux mingh dangv jienv. Liuz nor se gorngv hnangv nor naaic, meih benx waac oix zuqc buangh heiv sic nyei mienh wuov dauh wuov gamh nziex haic nyei. Ziex nzunc mbuo yiem jiu-baang, mbuo yiem laangz, mbuo yiem biauv, maaih naaiv nyungc mienh nyei oc, dongh waac oix dangv Ziouv nyei za'eix, oix laanh Ziouv nyei gong, oix laanh Ziouv nyei gong-mienh. Mv gunv zoux dengv jiu-baang nyei gong fai zoux Tin-Hungh nyei haaix nyungc bou mienh fai dongh mv deix gong-mienh naaiv, mbuo oix dangv jienv ninh mbuo. Mv oix bun ninh mbuo zoux haaix nyungc, mbuo hanc ninh mbuo, mbuo korv-fiqv ninh mbuo, mbuo mangc liuz mbuo diev mv duqv, mbuo maiv oix. Ei mbuo ganh nyei m'zing jaax mangc, mbuo mangc daaih mv faaux duqv ndongc naaic, mv horpc duqv hnangv nor, mv horpc zuqc hnangv nor, ninh mbuo mv bietv duqv ndongc naaic nyei. Naaiv mbuo baamh mienh hnamv daaih nyei jauv. Ziex nzunc mbuo buatc mienh duqv nyei, mbuo haiz maiv oix. Buatc mienh maaih nyei, mbuo yaac maiv a'hneiv. Zoux bun mbuo oix dangv jienv Ziouv nyei jauv, mv baac jangx jienv oc, naaiv se benx gamh nziex haic nyei sic. Se gorngv Ziouv oix bungx, mbuo ziouc duqv bungx nqoi. Mv baac da'faanh Ziouv oix zorqv meih njiec koiv fai njiec waac ndau nzaeqv nyei dorngx hnangv deix mienh dongh ninh mbuo daav za'eix daaih dangv Ziouv nyei za'eix, mv baac dangv jienv oc. Ziouv oix bun hnangv haaix zungv daaih duqv nyei. Hnangv naaic Ziouv zoux ninh nyei buonc, mbuo naaic mbuo muangx liuz mbuo ziouc duqv daaih. Saadaan ninh se benx ndau waac dangv Tin-Hungh nyei jauv wuov deix. Ninh ganh ninh mv haih ziangh dauh nyei cuotv daaih dangv. Ninh ganh mv haih cuotv daaih zoux haaix nyungc haeqv mbuo mienh. Mv baac ninh haih longc mbuo mienh, longc mbuo nyei sin-hlen nyei mienh, longc mbuo jiu-baang doic, longc dongh waac ndaam mengh gorngv hnamv Tin-Hungh wuov deix mienh, longc dongh ndau waac tengx jiu-baang dengv gong nyei mienh, longc ndau waac mbuo mangc daaih ninh horpc zuqc benx yietc dauh dongh waac Ziouv nyei gong-mienh. Mv baac dongh mv deix mienh daaux nqaang daaih haih benx Saadaan nyei jaa-sic liuz laanh zuqc Ziouv nyei gong yaac maaih nyei. Hnangv naaic mienh muoz-doic, benx gamh nziex nyei sic. Ziex nzunc mbuo samx longx nor mbuo ziouc buatc maaih deix mienh zuqc ging-borqc se weic mbuo zoux zuqc Ziouv nyei gong-mienh, benx zuqc jiu-baang nyei gong-mienh, zoux bun mienh maiv oix. Mv baac mv nyungc mienh da'faanh ninh mbuo laanh liuz ninh mbuo buangh nyei sic za'gengh hniev nyei gamh nziex nyei oc. Ziouv naaic ninh hnamv mbuo nyei, ninh korv-lienh mbuo nyei, mv baac se gorngv haaix nyungc sic dongh waac benx zuiz, hniev jiex ndaangc, mv horpc jiex ndaangc nor, ninh mv zeiz dingc mbuo nyei zuiz, mv baac da'faanh ga'nyiec hiuang orqv wuov dauh oix zoux, da'faanh ninh nqoi nzuih ninh mv duqv beu jienv mbuo, fai mbuo mv duqv kaux jienv ninh nyei buoz-nziaamv nor, mv deix sic ziouc liemh zeih haih daaih taux mbuo nyei maengc, haih guoqv zuqc mbuo, haih daaih nyauv zuqc mbuo, haih daaih nqaengx zuqc mbuo. Weic zuqc Ziouv ninh se benx baengh fim nyei Ziouv. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo hnamv daaih caux mienh borngz, mv baac gengh zien mbuo caux Tin-Hungh borngz. Hnangv naaic nor Ziouv ganh oix caux mbuo borngz. Ziouv ganh oix tengx jienv ninh nyei mienh mborqv taux hingh mingh. Dongh naaiv za'gengh benx gamh nziex nyei sic. Dongh mbuo hnamv jienv mbuo zoux duqv horpc aqv, mv baac mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Maaih camv nyei yiem Ging-Sou gorngv taux dongh deix mienh oix dangv Ziouv nyei za'eix liuz nqa'haav ninh mbuo buangh nyei sic. Dongh wuov ninh mbuo nyei 12 fingx, dongh ninh mbuo, Mose heuc ninh mbuo, mbuo mingh bieqc norm deic-bung, mingh zaah, mingh caaiv juoqv mangc gaax norm deic-bung nyei biouv hnangv haaix nor, bung mienh hnangv deix nor, ndau-touv hnangv deix nor, mangc gaax ninh mbuo nyei laatc zingh lo haaix ndongc haaix nyei wuonv. Ninh mbuo mingh 12 dauh nzuonx daaih, gorngv ei Tin-Hungh mangc nyei se i dauh hnangv. Mv baac gorngv ei ninh mbuo ganh nyei eix nyei maaih 10 dauh. Dongh deix 10 dauh ziouc oix laanh taux Ziouv nyei za'eix. Mv baac nqa'haav laai mbuo buatc gorngv Ziouv paaiv sic se yuonh nyei, baengh fim nyei. Dongh i dauh wuov deix kaav deix zuqc ninh mbuo zong daic, mv baac Ziouv mv nqoi nzuih, ninh mbuo mv zuqc daic. Dongh wuov deix gorngv doqc Ziouv oix bun nyei dorngx, gorngv doqc Ziouv oix bun nyei ga'naaiv, dongh mv deix Tin-Hungh ganh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo longx jiex se benx Ziouv nyei jaa-sic. Mbuo mv dungx benx zuqc Saadaan geh mienv nyei jaa-sic. Weic zuqc hnangv nor mbuo caux Ziouv doix-dekc daaih, ziex nyungc sic cuotv daaih mbuo zungv hnamv taux hnamv zaaic naaiv benx gamh nziex nyei sic oc. Tov Ziouv beu jienv mv bun mbuo buangh zuqc mv deix sic yaac mv benx laanh zuqc Ziouv nyei za'eix wuov deix sic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie. Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei nziaamv. Yesu longc nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Yesu longc nziaamv liepc siang-ngaengc waac. Yesu zuqc daic bun yie duqv ziangh. Yietc liuz ceng Ziouv Yesu Giduc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.